Pa Piang in a ki-apna hong neihsak leh zahtakna tawh cial hi ni. Hong ngen hi. Van a sang bel na om kong biak uh Topa aw, tuni in ah nangmah hoihnate khatvei nong muhsak a, na pawlpi mite tawh khatvei nangmah biakbuk siangtho sungah nangmah phatnate le Topa biakpiaknate ka hong lui uh hi Topa. Hih biakpiaknate nangmah Kha Siangtho hong ompih inla, ka sak ding uh late le gamdang tangthu ahihna sermon khempeuh ah na Kha Siangtho na ompih lai ding le hong pai lai ding pawlpi mi a neu pen pan lian pen nong namkim lam ban nong cing nong kep a, biakbuk siangtho nangmah thu le late limtakin ngai, nangmah tawh kinai zon semsemna hun hoih hun manpha nong suahsak ding Jesu khat bek min suang ka hun ka vai khempeuh le ka nuntaknate aw thanin khat bek kiap kei ung sang ma na mang ung piak Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in a dingin a Topa min phat khawm ni in ah, a masa in ah bang tawh Topa min phat ding hiam cih leh aksi tang a om diam? Hih la mal na ngaihsut tak ciangin ah, vangam i tun tak ciangin ah eite in ah Pasian in hong piak ding aksi tangte i ngah kha ding hiam mate? Leitungah i sepna thaman zahzah pen Pasian in ah tua ni tak ciangin ah ei i thaman zahzah tawh kituakin ah i lutungah aksi tangte hong koihsak ding hi. Tua manin ah ka lutungah aksi tang om diam ci-in ah i Topa dingin ah ken aksi tang bangzah ngah ding ka hiam cih tuate ngaihsun kawmin ah Topa min phat khawm ding hi hang. ZBC 218. Khut beng ni guai. I Topa phat ziahziah ni maw. In a tua gam nuam ken ka ngaihsun hi. Ni tum ciang inn ah ka tung ding hi. Hehpihna tawh Honpa kiang ka din ciangin ah ka lutung aksi tang a om diam? A om diam? Ka lutung aksi tang, aksi tang a om diam? Nitak a ni a tung ciangin ah tawldamna inn sungah ka nganlawh ciangin ah ka lutung aksi tang a om diam? Topa hatna sungah na semin thungen hi. Na mi bang kei hong hisak hi. Minthanna aksi tang kei a ding hi kha hi. Amah phatna tui hua bang om ciang ka lutung aksi tang, aksi tang a om diam? Nitak a ni a tung ciangin ah tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin ah ka lutung aksi tang a om diam? Amah mai ka et ciang bangzah in lungdam ding, a khephun a suang manpha hoih hi. Khuapi sungah lungdamna hong khangsak ding, a lutung aksi tang a om diam? Ka lutung aksi tang, aksi tang a om diam? Nitak a ni a tung ciangin ah tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin ah ka lutung aksi tang a om. Amah mai ka et ciang bangzah in lungdam ding. Amah mai ka et ciang bangzah in lungdam ding. A khephun a suang manpha hoih hi. Kham khuapi sungah lungdamna hong khangsak ding. A lungdamna hong khangsak ding. Ka lutung aksi tang a om diam? Ka lutung aksi tang, aksi tang a om diam? Nitak a ni a tung ciangin ah tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin ah ka lutung aksi tang a om diam? Tua hi i late in ah i lungsim hong lawng nai hia? La i sak tak ciangin ah a malte ngaihsun ding hi hang. Laphuakte in ah amau i thuaknate la in ah hong atkhia in ah lungsim takpi tawh a malte ngaihsun in i sak tak ciangin ah Topa tawh kizopna in ah hih late in ah hong nei theisak hi. Amen. Tua ahih manin ah tu-in ah kizom in ah kongpi kihong sa in aw. A sung panin ah a vangpi singlamteh pan hong tangkhia a, Pa itna hong kilangsak hi ci-in ah i Topa min phat khawm lai ding hi hang. Tuni-in ah nang le kei adingin ah tua kihong sa in om lai hi. A sungah nang le kei i lut ding thupi hi. Sa hiathiat ni maw guai. A lamalte lungngai khawm ding hi hang. Kongpi kihong sa in om a, a sung panin a vangpi singlamteh pan hong tangkhia. Topa itna hong lang hi. Itna hong lang hi. Hih takpi zong diam tua kongpi kei a ding a hong sa hong maw. Keima takpi hi, keima hong kihon maw. Hotkhiatna zong mi khempeuh. Tua kongpi hon sa in om hi. Tua kongpi hon sa in om hi. A hau a zong a lian a neu a kuaci lo lut thei hi. Hih takpi zong diam tua. Guai, tuni in ah i Topa in ah nang le kei adingin a i lungsimte i hon ding om in ah tua kongpi amah in ah honsa nei hi. Ahi zongin ah nang na lut kei leh amah in ah zawh sak lo ding hi. Tua ahih manin ah tua kongpi kihon lai in ah Topa kiang lut ding hi hang. Tu-in ah tawp nadingin ah theme song sa ni in ah manpha Sabbath Topa min phat khawm lai ni. Tu-in ah Kha Siangtho sapna nei ding hi hang. I vekpi in Happy Sabbath. Lungdam mahmah hang, kal khat sung tawntung i sepna i bawlnate ah Topa nong makaih in ah, hih bangin ah Sabbath ni thuphate sim kik thei ding, kikhawm kik thei ding in ah hun hong pha pia ahih manin a masa in ah Topa tungah lungdam hang. Tukal sung i lungngaih khop ding Lai Siangtho simna nei ning. Late nambat 78, tang 3 le tang 4-na. I pu i pate in hong gensa, eite in i zaksa le i theihsa, tanglai-a thuthukte ka hong genkhia ding hi. Hih thute i tate tungah, hih thute i tate tungah eite in im loin a hong piang lai ding khangthakte tungah Pasian, Topa minthanna, nasepna, ama vangliatna, ama sepsa na lamdangte i gen ding hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawn ah biak Pasian in ah eite tan ciat dingin thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu-in ah gamdang a om i sanggamte tangthu genna neisak dingin ah Lia Kim Nu a sam hi ni. Vekpi in ah Happy Sabbath. In ah tuni pen March kha ni 9 ni hi in ah, tuni a i gamdang thuthak zak ding a thulu in ah, thakhat in ah a kilatsak aw khat cih thulu hi. A gam pen Nepal gam a thupiang hi in ah, thugenpa pen Rex a kici mipa khat i gen hi. In ah 1980 kum kipat lam in ah, Rex i a pa pen nitak lam mengmei in ah hong lum hi ci. Tua a lup tak ciangin ah a mengmek kal ah aw khat hong ging in ah, tua in ah hong khanglosak. Tua in ah bang hiam cih leh, tuni in ah a si hi lecin pen bang hih ding na hiam cih aw khat hong za hi. Tua ciangin ah Rex i a pa zong thakhat in ah hong kilat vet in ah amah guak inn sunga om, a om lam kingaihsun. Ahi zongin ah khuadak kawikawi in ah hih thu pen kua i hong gen hiam ci-in ah a zak matengin ah hong zong hi. Ahi zongin ah pen inn sungah pen kuamah dang hong mu lo hi. Tua leh amah zong lungkham lua ahih manin ah, kua in ah kei hong hopih hi ding hiam ci-in ah hong kap kawm hi. Tua leh kuamah hong dawng lo ahih manin ah, Rex i a pa zong pen hong lungkham semsem hi. In ah lungkham in ah thu hong ngen, Topa Pasian aw, kei hong hopih pen kua hi peuhmah ding hiam, thei nuam ing ci-in ah thu hong ngen hi. Tua leh inn sungah pen kuamah pau tuan lo, kuamah dawng tuan lo ahih manin ah ci-in a ding thei lo hi. Tua leh tua zawh nai khat le lang a sawt khit tak ciangin ah, a pa in ah pen kong kikiu pen hong za hi. Tua leh a pualamah kong a hon a leh Seventh Day Adventist pawlpi khat panin ah Pasian i Lai Siangtho thu a zuak, Pasian thu bu a zuak nasem khat pen a ding hong mu hi. Tua leh aman zong tua a muh tak ciangin ah hong kilat vat in ah, ahi tua pa in ah pen ama i den ah a ihmut ma deuh ah khatvei kong na kiu khin hi. Tua leh tua pa in Lai Siangtho thu genpih in ah, tua leh a pa in ah, Rex i a pa in ah zong pen tawmvei ngai. Tua khit ciangin ah kong hong khaksan pah hi. In ah aman pen Lai Siangtho zong sim ngei se lo in ah, Lai Siangtho bu zong nei lo hi mah ta se leh, kei pen tapidaw sin mahmah khat hi ing ci-in ah amah le amah pen hong kingaihsun hi. Hong kingaihsun in ah tua lenglapa i thugen zong pen hong ngai nuam lo hi. Bangbang ahi zongin ah ci-in ah khatvei kong a kikiu a zak kik tak ciangin ah hon in ah, i Pasian thu bu a zuak siapa pen mu ahih manin ah a lung hong dam mahmah hi. Tua leh Lai Siangtho thu thei beh nuam ahih manin ah, tua Lai Siangtho thu thei beh nuamte pen a ngai dingin ah kigingsa in ah om hi. Tua leh Rex i a pa a dingin ah pen thuthak tuamtuam pen tua Pasian nasempa in ah hong genpih in ah, tua siapa ciah khit tak ciangin ah thuman kan ding pen hong khensat ta hi. Tua leh Lai Siangtho bu khat deih nei nuam ahih manin ah phungzipa kiangah Lai Siangtho bu lei dingin ah va pai hi. Tua a lei tak ciangin ah pen tam mansa simsim. Ahi zongin ah tua hong lei khit tak ciangin ah Lai Siangtho pen limtakin ah hong sim ta in ah, a sim kawmin ah a lungsim sungah pen dotna nam thum om hi. Tua dotnate pen phungzipa kiangah a dong dingin ah va pai hi. A phungzipa kiangah bangci dot hiam cih leh, tu-in ah pen en milim mai-ah kun in ah Sunday ni bang hangin ah tang i hi hiam cih pen dotna va nei hi. Tua leh phungzipa in ah bangci hiam cih leh lungkim vet lo in ah, tua hang mah in ah Lai Siangtho pen hong kipia nuam lo ahi ve ci-in ah phungzipa in ah hong dawng kik hi. Tua bang dawn kik tak ciangin ah Rex i a pa zong pen hong lungkim vet lo in ah, tua amau i a pawlpi ah hong kikhawm nawn lo in ah, tua ni in ah a zi le a zi kum 16 a pha le Rex le unau tawh pen Sunday ni in ah pawl dang khat ah hong kikhawm uh hi. Tua leh tua zawh a sawt lo in ah Adventist pawlpi mite in ah tua khuapi sungah lungdamna thu pen tangkona hong bawlkhia hi. Tua tengah pen i a innkuan un ah thu ngai dingin ah va pai in ah, tua thugen sia pastor pa kiangah pen milim biakna le Sunday tanna vai pen va dong hi. Tua dot ciangin ah pastor pa in ah Lai Siangtho sung panin a dotnate Lai Siangtho tawh hoihtakin ah dawng sitset in ah, tua ni in ah Adventist pawlpi sungah pen hong lut ta uh hi. A meltheite le a vengte uh pen hong lungkim vet lo. Bek tham lo in ah Rex i a pa in ah pen sanggam pasal nga le sanggam numei nih nei in ah, tuate in ah zong pen na hopih nuam nawn lo uh hi. A vengte khempeuh pen a pawlpi luite ahih manin ah kuamah in ah pen hopih nuam nawn lo. Tua banah Rex i a pa in ah pen a nasepna Sabbath ni tawlnga thei lo ahih manin ah a sawt lo in ah nasepna panin ah zong hong khawl ta hi. Kum tampi sung bang pen amau innkuan in ah tua bangin ah haksatnate hong phulkha toto in ah, tua hun sungin ah a nu le a pa in ah pen Rex pen Adventist pawlpi border sang khat ah pilna sinsak dingin ah khensatna hong nei ta uh hi. Rex pen kum 12 a phak ciangin ah E.T. Thomas Memorial Higher Secondary ah pen pilna hong sin hi. Tua sangah kum 6 sung pilna a sin khit ciangin ah Topa Jesu tungah a lungtang pen hong ap hi. Tu-in ah Spicer Adventist University ahi Spicer Memorial College ah pilna zop khit ciangin ah pastor khat hong suak ta hi. Tu laitakin ah India gam khanglam India Union Seventh Day Adventist pawlpi phualpi ah pen Sabbath School Department Director sem hi. In ah a sisa a pan ah Topa Jesu a dingin ah na nungta in ah ama i pianna khuaneu ah a masa penpen Adventist pawlpi na phut in ah a nunglam ciangin ah zong Lai Siangtho nasem khat in ah Pasian na hong sem hi. In ah a dang pawlpi tuamtuamte zong a man phut in ah Topa Jesu kiangah pen mi tampi na tunpih hi. Tuma kum 40 lai-a a pa i ihmut laitak a a khanglosak aw hangin ah Rex pen lungdam mahmah. Tua bek tham lo in ah ama i nu le pate in ah pen Adventist pawlpi border sangah pilna a sinsakna hangin ah zong thangah mahmah hi. Hih a pa i a khanglosak aw le Adventist pawlpi ah a kahna hih thu nihte tungtawn in ah nuntakna dingin ah ka nuntakna hong kikhelsak hi ci-in ah aman pen um hi. Bang gen lai hiam cih leh, lukhu-nelkai a ngah mi khat ka hih manin ah kipak mahmah ing. Sangpi in ah pen ama lampi kei hong hilh ahih manin ah tuni in ah Topa sawltak khat ka hi hi ci-in ah hangsan takin ah genkhia hi. Tu quarter masa Sabbath 13na sumpi pawlkhat tawh India gam Thanjavur khuapi ah Rex pilna sangpi ahi E.T. Thomas Memorial Higher Secondary sangpi ah a awn liailuai numei border lamkik nadingin ah tuni a i sumpi khiatte tawh pen kihuh ding hi. March kha 30 ni in ah phaltakin ah sumpi piak ding geelna nei na hih manun ah lungdam mahmah hi. Tu zingsang i gamdang tangthu zak ding tua teng hi, lungdam. Kician tak le kitel tak tawh gamdang a om i sanggamte tangthu genna ang nei hi Lia Kem Nu tungah lungdam hang. Tu-in ah Pasian min phatna ang neihsak dingin ah Tang Thang Thang. Tua kal sungin ah sumpi donna ang neihsak dingin ah Sang Bawi le Piangpi. Sumpite apna ang neihsak dingin ah Lia Kem Nu mah. Happy Sabbath. Tuni ka lasak ding pen A Nuam Pen Mun cih tawh Pasian min phatna ang nei ning. Leitung lungnopna sung, leitung gualnopna sung, sawtpi vak thap ing. Lawm le gual ngai teng tawh, sun le Topa minthanna hi ta hen. Sumpi apna nei ni. Itna sang pen tawh kote nuntakna hong cing Topa aw, nangmah in kal khat sung tawntung ka sep ka bawlnate panun nong gualzawhpih a, tuni nangmah Sabbath ni siangthote cidamtakin hong zangsak na hih manin na tungah lungdamna hong ko ung. Topa, nangmah bia dingin kong pai uh ciangin ko pum guak bek hong pai loin nangmah nong piaksa sumte lak panin ko huih phalsa ciat kong khenkhia uh hi. Topa aw, hih sumte a kizat a kizeknate ah patau kangmei guta buluhte nong kipalsak inla, nangma minthanna hong suaksak in. Bek tham loin Topa, dena kong gen, ka gen uh gamdanga om ka sanggamte uh zong nangmah in na ompih in. Hih ka sumpite uh tawh Topa, numei border lam nading kizang ding ahih manin nangmah in na kithuahpih inla, amau i sepna bawlnate ah zong nangmah in na ompih inla, na tangzai semsem sak ta in. Tu-in zong lesson hunte sin ding ka hih manun, lesson hunte kipatna pana laizang a tawpna dong gualzawhpih inla, nangma thuthukte sin ding ka hih manin na Kha Siangtho in hong ompih inla, gualzawhna le phattuamna ka ngahna nong suahsak ding utin, hih thu teng khempeuh ka Topa Jesu min suangin na khut kong muan sungah kong ap uh hi, zang kong biak uh Topa Pasian aw. Sumpi donna neisak ta hi ta leh, amna neisak ta hi ta leh, Pasian min phatna neisakte tungah lungdam hang. Tu-in ah khankhiatna tawh a zom hen in ah naupangte hong hilhsak dingin ah amau sia, siamahte mah, ei lesson hun pen sia, Elder Sia Cin Ngaih. Lesson hun tawh a zom hen hi. Hello, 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 okay. Hih i nau khat pen, a piatana pen, ahi hi lo in ah, a mai a dingte cih khat guai na phawk vo maw? A mai te kisai a pen, hiam zel, sansak zel kul dan hi. Hi in ah nung nipi in ah, sun an kihawmhawm in ah, Sabbath ni. Tua leh Niangno kiangah, Niang, pai uh, sun an hawm uh ka cih leh, U Kim, kei nupi hong ci vat se. Hi in ah, pawlkhat nupi thak tam mahmah mawk hang in ah guai. Pawlpi a nasep ni om le mate, nupi sak lo in ah, sem, sep, sep ni cih zong. Tua gen om hang e. Khai leh tuni in ah, kei lesson hun hi lo in ah, ahi zongin ah, zan nung, mopawi ni in ah, Sia Cin Ngaih in ah hong ho in ah, kei ka hun kizom lua mahmah in ah, nungla Sabbath thu gen. Tu-in ah lesson hi lai, Kimpu bang le bang leng huh in, nang hong khiat ning hong ci in ah. Ka lungsim ah bel, kei a kizom lo mah in mate sia, khiat o ci in ah, na sang ing, ahi zongin ah, nial bel nial masa sam ing e maw. Amah in ah hong khiat veve mah in ah tua, Topa tungah, hun pha ngaih ka min ah nakpi takin ah, ama tung le Topa tungah lungdam ing ci hong gen nuam ing e. Hi in ah, lesson i kup tak ciangin ah, hih taka salmon i neih mah tawh a kibang. Nung in ah i tuiphum nun, Bawbaw i kituiphumna hang kan ka lam ang genna, lesson tung pan hi tuak ahi ve maw. Sia Thu Mun lesson thu gengen in ah, tua teng pan ah, amah lungsim Kha Siangtho in a lawng ahi ciah tua tawh tui kiphum nopna lungsim hong nei ci ni. Ci nopna, hih lesson zong pen ei a dingin ah a manpha mahmah, hih taka Pasian thu salmon hun sungah mah tawh kibang. A kikhaihna om lo, kilamdanna om lo ci ni maw, tua ahih manin ah, deihtaka ki-ap ding sim ding. Tua hi ciah, lesson zong pen ei makai dingte in ah deihtaka ki-ap dingin ah, deihtaka study ding. Kei bangah lesson ka makaih ding tak ciah bang ci hiam cih leh, kei le kei in ah deihtaka patna pan tawpna dong sim phot. Tua khit ciangah kei i idea khempeuh ci ni in ah, tua teng pan ah ka ngah khempeuh, no a lai in ah tua teng pan ah, hih i makaite in koi dan a gen hiam, ahih kei leh hih gamdang mi i siapite in koi dan a gen hiam ci a, tua teng khempeuh ngaikhawm in ah, idea teng khempeuh gawm in ah, hih takah hong share kik ding ka hi ve. Tua hi ciangah hih munah pen lesson pen thupi mahmah ahih manin ah, hoihtakin ah ngai ni ci a masa in ah kigen nuam hang. Hun kipan om ahih manin ah ki-apna nei ni. Mong nei lo in ah kong biak, Hong it van a mangkung biak Topa Pasian, tuni-in ah nangma hoihnate mu-in, na Sabbath nite ah nangma thute sin thei hun pha nong ngahsak manin nangma min kong phat hi. Hih hun sungah hong kithuahpih inla, nangman nong telsak nop thute hong telsak inla, nangman na Kha Siangtho tawh hun khempeuh nong makaih ding utin Jesu khat bek min suangin nangma mainuai ah lungdam ko kawmin a thakin kong kiap uh hi, van a mangkung biak Pa Pasian aw. Amen. I lesson thulu bang a le guai, a thei kua om? A beisa hunte pan pilna. Hih i lesson bup kei tak ciangin ah, tu quarter kei tak ciangin ah, hih i lesson thulu sawmna pen kei tawh lah kituaksa ing. I pawlpi mite tawh zong kituaksa ing. Zong a lesson thulu khempeuh lakah hoih ka sak penpen khat hi citciat hi. Bang hang hiam cih leh mihing khat i nuntakna sungah a beisa thute pana pilna i sin ding pen nak thupi mahmah hi. Hi-in ah kam nga sim nawn kei ni, den ah chairman un hong sim khin in ah, ken a tomin ah hih dan in ah, a ni a ni in ah hong gen ning in, tua khit takteh no lam panin ah dotna ahi zongin ah, gen nopna ahi zongin mete tua hun hong ni in ah, a tom thei penpen in ah nai khat sungin ah man sawm ding hi hang. A masa in ah Lai Siangtho sunga a beisate tung pan pilna ngah ding. Tua pen hih i lesson hong hilhna nambat khat. Ken thu thum hong koih, tua pen a khatna. A nihna, ei i pian ma tua i nu i pa, Lai Siangtho sungate hi lo, tua ei i pian ma i nu le pate tung pana pilna i ngah nading. A thumna, nang le kei tua i na nuntakna a beisa tung pan na mawhna, i ken na khialhnate pana pilna na sin nading. Hih thum teng pen ken tuni-in ah hong gen nuam ka hi ve. A masa, Lai Siangtho sungah Israel mite zong Pasian mite tung pan pilna na ngah nading. A nihna, i nu i pate i tung pana pilna i ngah nading. A thumna, nang le kei tung pana na sin khaksa, na phut khaksa thute panin ah pilna ngah ding. Hih thum teng pen na ngaihsut lecin pilna i lak ding tampi om maw? Tua hi-in ah hih Late tangthu pawlkhat sungah Topa in ah tu laitakah amau haksatna pan honkhia thei pa cih a muan nading uh leh a beisa a Pasian hotkhiatnate amaute musak bek hi lo-in ah, amau mahmah zong a beisa Pasian in ah a pu a pate hot mah bangin ah nang le kei tungah zong Pasian in ah hong hon kik thei hi. Ama hoihna pen, ama mai pen nang le kei tungah hong tangsak thei hi cih pen lesson i hong hilh nop ahi hi. Hi-in ah i phawk kha ngei tam? Roma a lian 15 neu 4-na bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho sungah a ki-at thu khempeuh pen bang ci a le guai, a thei i om na? Roma a lian 15 neu 4-na sungah Lai Siangtho sungah a ki-at thu limlim pen bang hang a ki-at a leh? Hehpihna tawh tuate zong dotna ci-in ah i mangngilh loh nading maw? Hi-in ah, min kong sap teng dawnsak un la. Pa Mung, hehpihna tawh Lai Siangtho sung bang, Lai Siangtho bang hangin a ki-at zenzen hiam? Ok. A dawng nuam dang i om lai na guai. Bang hangin a Lai Siangtho bu 60 le bu guk a neng a sin a mawhna tawh hi ta leh, mawh lohna tawh hi ta leh, a hihna khempeuh Lai Siangtho in at hiam? A dawng nuam i om lai na guai. I om nawn kei leh kei i phi pen a man pen hi ding. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho tung pan hong dawn ding ka hih ciangin maw. Sim ni leh. Roma a lian 15 neu 4-na lem leu cin bang ki-at ding hiam cih leh, Lai Siangtho sung a ki-at khempeuh thu pen bang ci hiam cih leh, khatna, lametna nei-in i thuak zawh nading le i thahat theih nadingin a kigelh ahi hi. Hih Lai Siangtho pen Israel mi ta ding hi tuan nawn lo, Lai Siangtho sungah a beisa thu ta ding hi lo. Nang le kei a dinga pen a khatna bang ci, lametna nei ding. A nihna bang, i thuak zawh nading, a thumna, i thahat theih nading. Hih Lai Siangtho sunga thupiangte khempeuh na sim tak ciangah pen nang lametna nei ding, a nihna thuak zawhna nei ding, a thumna thahatna. Hih teng khempeuh pen Lai Siangtho sunga thupiang mi khat i tangthu hi ta leh, Israel mite tangthu hi ta leh, Pasian zat mite tung pana pen nang zong hamphatna nei ding. Tua dinga Lai Siangtho ki-at hi lel ahi ve. Tua hi tak ciangin ah Lai Siangtho pen ei a ding hi cih i pom ding thupi mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah hih Lai Siangtho Late in bang hong hilh nuam hiam cih tak ciangin ah, tua i nuntakna zia pen Lai Siangtho sungah Pasian mi Israel mite nuntak zia tawh kibang hi cih pen Pasian in ah hong musak nuam, hong theisak nuam hi. Tua ahih manin ah eima hun beisa panin ah pilna sin ding hi hang. Tua pen i nuntakna i phawk ding thupi mahmah hi. Tua pen Sabbath ni tawh kisai, Sabbath ni tak a, a tom a, a patna ci ni maw. Tu-in ah Sunday ah pai pah ni guai. Pai zetzet ding, den ciangin ah dotnate kidawng ding maw. A khawl thei lo Topa cihtakna. Topa cihtakna, Topa itna pen mong nei lo, khawl hun ci nei lo. Nang lam pan na khawl kei leh, ei lam pan i khawl kei nak leh pen Pasian pen ama i hong itna hi ta leh, ama i kamciamte pen nang le kei tungah hong ciampel ngei lo, khawl ngei lo. Tua pen Topa i cihtakna ci ni. Late lian 78na sungah bang ci hiam cih leh, Israel mite i tangthu a piangsa amau i hihna khempeuh pen Late 78 in ah hong at kik ahi ve. Tua pen a vekpi in ah sim man nawn kei ni in ah, Israelte tangthu en kik leng, Pasian i cihtakna le bang, mite cihtak lohna, Israel mite cihtak lohna pen deihtakin ah na at hi. A diakin ah Israel mite in ah milim a biak dan uh, milim pen a thupitsak ziak dan uh pen Lai Siangtho lim gen mahmah hi. Late lian 78 neu 58na sung bang ci hiam cih leh, milim bawlnate tawh Topa a sinsosak theih nadingin ah phin zen uh hi ci zen ei guai. Israel mite in ah Topa pen a sinso nadinga pen milim, a milim bawlte uh tawh phin. Hih Israel mite pen ngaihsut lehang pen a khuak uh zong hoih mahmah, ahi zongin ah gilo mahmah uh. A gilo kammalnate uh mate Pasian a phin dan, Pasian phin ngam ci mawk ei Lai Siangtho sungin ah. En bel Pasian phin ngam liangin um khang mate. I phin khak le bel, Pasian in ah, ni tawp ni takte i thuak ding gimna mate kithei ni in ah. Ok, Mate lian 13na i tak ciangin ah Topa Jesu thugentehna gengen hi. A gen nop in ah, Topa Jesu in ah thu khat a gen nak leh gentehna pha lo a thu gen ngei lo. A khatna tua a gen a deihna in ah, tua gentehna a gen tak ciang bang ci, mite in ah ama mawhna kiphawk ding. Ahih kei leh direct a ama mawhna gen lo, gentehna in ah, Topa in ah Lai Siangtho lui en lehang, David i mawhna pen Nathan tungtawn a, kamsang Nathan tungtawn a gensak in ah, tangthu dan a gensak ahi ve maw. Gentehna khat gensak ahi ve. Tua teng pan ah aman ama i gen nop pen gen, nung gensak kik ci ni. Cinopna Topa Jesu in zong thu a gen takteh direct in ah i mawhna hong kawl lo in ah, i mawhna i kiphawk nadingin ah gentehna tawh gen in. Ahih kei leh a audience a ngaite in ah a tel theih nadingin ah gentehna pen zang tawntung hi. Tua zong pen ei thu um, thugente tungah ci ni maw. Siate in ah kisam mahmah. Hih i mipite in ah i thugen pen hong ngaih nading, a daih nading ahih kei leh a lunglut nadingin ah en, koi bangin ah hih ka thugen pen tel thei ding hiam ci a, a tel theih nading vua en gentehna pen i gen masak ding. Tua pen Topa Jesu zat dan ci ni maw. Tua i zat siam leh i thugen pen mite in ah hong lunglut dingin ah i thugen in ah muibun ding ci ni. Bangzah in ah Pasian in Israel mite ading na lianpi sepsak mah leh Israelte pen Pasian thuman lohna thaman, Pasian thu a man lohna thaman uh pen a nungah a gu thuak veve. Pasian in ah Israel mite pen thumang lo ci a mawk koih lo. A itna hehpih, a hehpihna pen lak veve. A mawhna uh maisak veve. Ahi hang dena i gen bang, a nung gu, a mawhna i thaman pen thuaksak hamtang hi. Tua hi ve, tua tuni Pasian itna le Pasian pen love, God is love, God is justice i ci. Pasian pen itna ahi zongin ah thuman, ahih kei leh thukhenpa, ahih kei leh amah in ah itna le bangci thutang tawh na sem. Tua hi ciangin Pasian in ah hong it mahmah ci a i mawhna hong thuk pahpah kei a, ahih kei leh na mawhna hong maisak kik phial le zong, tua na mawh itna i thaman leitungah na sep bangbang pen bangci, Israel mite in ah a nung gu a thuak mah bangin ah nang zong ken zong tua a nung gu pen kithuak kik hamtang ding. Tua pen i mangngilh het lo ding ci, lesson hong hi lei. Late lian 78 a neu 78na sungah laphuakpa in bang ci hiam cih leh, Israelte cihtak lohna pulak a mawhna bulpina bang hiam cih leh, thunialna, thuman lohna. Israel mite i mawhna bulpina Pasian thu nial, a thu mang lo. Tua in ah Topa muanlahna omsak. Tua mah bangin ah eite in zong mawhna bulpi kipatna pen bang ci, Topa thu nial, Topa cih bang gamta lo. Tua manin ah mawhna hong kipan. Eve i mawhna zong pen bang ci guai, Topa thu mang lo ahi na. Topa ne ken a cih pen bang ci, ne teitei. Topa thu mang lo, Topa thu nial. Tua manin ah mawhna hong kipan hi. Tua hi takteh eite tung zong mawhna hong kipatna pen Pasian cih bang gamta nuam lo, ama thu i nial leh mawhna kipatna hong hi gige hi. Late sungah mihingte mawhna, khalam mittawtna i muh sangin ah Pasian itna le hehpihna i muh zawk ding Pasian in ah pilna i lak ding hong hilh nuam zaw hi ci. Tu-in ah hih munah bang om hiam cih leh tangthu hoih mahmah khat hong gen ning ka hi ve. Tua tangthu in ah na upmawh khat zong hi thei ding, na upmawh loh khat zong hi thei ding, Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho sungah David i tangthu gen ni. Tua hi leh David pen Lai Siangtho sungah en lehang a mawh belpa, a kisapa le zong amah pen i muhna, mihingte muhna a mawh penpen pa ci leng zong kikhial lo ding hi. Hi in ah, ahi zongin ah hih munah Pasian in ah hong hilh nop bang hangin ah a mawhna khempeuh a neng a sin at hiam? Numeinu tawh a mawhna dan khawng bang hangin ah pulak sese hiam? Mi tampi tak a mawhna om napi in ah Lai Siangtho sungah at loh zong tampi tak om ahi ve. Ahi hang hih David a pen tua Uriah i zi tawh a mawhna zong pen at citciat, record citciat ahi ve. Tua teng pan a a mawhna khempeuh a maisakna zong a vekpi a gen toto. Hih munah en i muhna ciangah pen a mawhna a kimaisakna ciang bek mu. Ahih kei leh David in a mawhna bawlbawl napi in ah Pasian in a maisak veve hi ci-in ah, tua ciang tawh ei lungkim in ah mi tampi takin ah mawhna i bawl hang Topa'n hong maisak lel hi ci-in ah tua tawh kinungta thei. Ahi zongin ah Topa hong hilh nop taktak pen bang hiam cih leh David i nuntakna sungah a tangthu en taktak lehang tua mawhnate hong gen nuam hi masa lo in ah, bangzah tan mawh mah taleh Pasian in ah David pen it lai veve in ah a mawhna maisak veve hi. Tua hi takteh tua zah tan a mawh mi khat Pasian in maisak veve ahih leh nang bang hangin ah Pasian tungah mawhmawh lai ding na hiam cih tua i telna dingah, Pasian itna i telna dinga pen David tangthu a vekpi hong at hi. Kamsang un bang ci hiam cih leh David i tangthu panin ah Pasian itna pen kilangsak penpen hi. David i tangthu in ah Lai Siangtho dang khempeuh sang Pasian itna pen hong phawksak, hong telsak penpen hi ci. A Lai Siangtho na sim le uh cin, a tangthu na sim le uh cin, Pasian in ah mawhmaina piakzia pen kiteltakin a kimu hi. Khanglui ahih kei leh Israel mite tungah thu i khen luat ma-in ah ei le ei kingaihsut kul masa hi ci ei. I lesson in ah maw, mi pawlkhat in Israel-te in ah hih zah a Pasian in ompih a, bang hangin ah Pasian kiangah phunphun a lungkim thei lo hiam, Pasian muang lai hiam ci-a mawhsak uh hiam ci-a kamsang un at ahi ve. Hih ka sim tak ciangin ah bang om hiam cih leh, Lai Siangtho i sim tak ciangah pen, Israel mite Pasian in ama ompihna ngiat musak a, bang hangin ah muang lah teitei hiam cih pen keimah mah in zong ka ngaihsut ahi ve. Ahi hang kamsang un bang ci hiam cih leh, tua bangah a kampau mite in kidawm uh hen. Israel mite i thuak bangin ah thuak nai lote hi zaw hi ci. Ngaihsun ve vua guai, Israel mite thuak bangah thuak i om nai na, San Tuipi a kantan, San Tuipi khong tuak a, tua lakah hong kantanpih. A San Tuipi gen lo. Guai, zing ciang i nek ding nangawn, mate. Antang tam mahmah, meh tam mahmah. Ahi hang zing ciang i nek ding nangawn a patau tei ve. Tua hi tak ciangah pen, tua San Tuipi a san nauno khat pen kantan ding cih pen, tua dinmun tuak lecin, tui om lohna gamah, sehnel gamah, tui koi teng pan hong paikhia ding. Suangpi pan hong paikhia ding na lamen ngam dia? Ka cihnopna, Israel mite a mawhsak nuamte in ah amau le amau kingaihsun hen a ci, i Lai Siangtho in hilh nop hi nai zaw hi guai. Tua hi ciangah pen hih munah en i tel ding, midangte i uplahnate i mawhsak ma-in ah nang i upna pen kisittel masa in cih pen Lai Siangtho in hong hilh nuam hi. Tu-in ah a tawpna hih Sunday ni-ah Late mihingte in ah i sepzawhna suang lo a Pasian muan ding hong thapia zaw hi ci. Late i hong gen nop pil in ah mihingte sepna pen muang lo ding in ah Pasian muan ding pen hong hilh nuam zaw maw. Mihingte tha pen bangmah hi lo, Pasian muang ngiat ding tua pen hong hilh nuam zaw. Tua hi tak ciangah Lai Siangtho bup en lehang, Lai Siangtho bu 66 om hi. Tua a laizangah bang ki-at a leh a thei i om kha na? Late laibu sungah a laizang khatah ki-at giugiau ahi ve, Pasian itna pen. Late lian 118 a neu 8 le 9na sungah bang ci hiam cih leh, i ngahngahsa bang, mite muan ding sangin Topa muan ding hoihzaw hi. Uliante belh ding sangin Topa mah belh ding hoihzaw hi. Tua hi tak ciangah pen hih Late pen sim taktak lehang, mihingte i nuntakna bulpi ahih kei leh na khempeuh a ukpa pen Pasian hi ci-a hong phawksak nuam hi zen ahi ve. Tua manin ah Late lai, hih Late Lai Siangtho a laizang lian ah zong pen Topa nambat khat ah na koih uh hi. En lehang pen Lai Siangtho pen Topa in a humop zia, mihingte i mawkkat ahih loh zia pen kimu maw. Topa pen nambat khat ahihna. Ci nei guai, hih Sunday ni tawh kisinna a gen beh nuam khawng i om dia? Tua khat beh lawh mai ngai zongin ah dot nop khawng a om dia? Ahih kei leh ken gen gen peuh ding maw? Kikum nei guai, lesson pen ka cih dan in ah no zong hong genkhia ding, ken zong hong ngai zel ding. Tua pen i deihna hi. A min mah kilo tangtang dih hia? Ok, den ciangin ah a min khawng kilo ni maw? Monday ni a pai nei le guai, tangthu le Pasian phatna phawkna ci. Jews te in ah tangthu pen thupisak mahmah in ah khang tangthu pen a khang ngana dong vua a ciapteh thei dingin ah ngeina khat in ah nei uh hi. Jews te in tangthu thupisak mahmah hi. Mipilte in zong bang ci le guai, mipilte in ah tangthu kan uh hi, thupisak uh hi. Tangthu panin ah pilna sin uh hi. Monday ni a pen Late a lian 105na bulphuh ah hong gen hi in ah, Topa nasepnate mite lakah genkhia ding le Pasian in ah Abraham, Isaac, Jacob, Israel te tungah a kamciamte eite tungah zong ciam pel loin khang 1000 dongah phawk lai hi cih hong hilh nuam hi guai. Pasian a kamciam in a gen mah bangin ah cikmah hun a ciampel ngei lo, khang 1000 dongah pen amah i kamciam pen tangtungsak veve. Manlang lo kha mai thei, na deih hun a zong hong tung lo mai thei. Ahi hang a kamciam pen sawt ta leh tungkik veve, khang 1000 dongin ah tungkik veve cih Late in hong hilh in ah, Topa le a mi Israel-te thuciamna tawh kizopna bulpi hong phawksak a, eite zong tua mah i phawk ding Pasian i hong deihna ahi hi. Hih Late lian 150na in ah, Late lian 105na in ah, Israel mite thuciamna tawh Pasian, a thuciamna uh tawh Pasian tawh kizopna bulpi nei. Tua mah bangin ah ei zong Pasian tawh i thuciamna, Pasian tawh i kizopna a kip nading, amah i taihsak loh nading pen hong hilh nuam hi. Tua hih Monday ni a sinna a thupi khat om in ah, Late lian 105na, a neu 15na, ka sathau nilhte, ka kamsangte sukha kei un, lawngkha kei un, ci khat om ahi ve maw? Tua ahih leh Lai Siangtho sungah Pasian in ah a kamsang a ngaihsut, kuamah a suksak khak loh, a kep khinkhian kua i phawk a le guai tampi tak om in ah, i tel mahmah ding khat a gen nuam khawng i om na, na phawk khak giugiau uh. I lesson i hong hilh lo, a dangte na gen nop om leh, tua teng pan ken i lesson i hong gen pen hong gen ning in ah, kamsang khat a zong i upmawh het lo khat hi mai ding hi. Pasian in ah, ka kamsangte lawngkha kei un, ka siampite, ahih kei leh ka sathau nilhte sukha kei un, susia kei un, ci khat na kham king kei ngai ve. Piancilna a lian 20 a neu 3na le 7na, 3na pan 7na i tak ciangin ah, Gera ah ci hi, Gera hih Abraham pen tawlkhat teng ahi ve. Tawlkhat teng in ah, tua teng takte bang ci? Pharaoh kumpi, hi lo, hih, a min mang ka pake, Abimelek ci nei. Abimelek kumpipa in ah a zi pen hoih sa mawk ahih ciangin va lak sawm ci ni. Bang hiam cih leh aman Abraham in ah va zuau khem ci ciat, hih pen ka sanggamnu hi ci ven maw, tangthu i theihsa ci ni. Tua teng panin ah Pasian in a kamsangte a thupisak zia, a kep zia pen kimu mahmah hi ve. Hih in ah zan kikal in ah Pasian in ah vantung mite sawl in ah tua Abimelek mang sungah hopih in ah, hih pa ka kamsangpa hi. Sukha kei in, amah a zi hi. Pia kik in, na piak kik kei leh nang in ah samsiatna na ngah ding hi. Na piak kik a ka thu na man leh amah in ah nang thupha hong pia ding hi ci a na gen ahi ve. Abraham pen Pasian kamsang ahi maw? Kamsang a thei lo i om khak leh, Abraham pen Pasian kamsang. Hih in ah Pasian in ah a kamsangte pen kem, kuamah susak nuam lo hi. Tua hi tak ciangin ah eite in zong tua i phawk pak ding in ah eite hong makaih i siate zong in ah, i Pasian sathau nilhte ahi zongin mate, sia khempeuh zong ci kei in, ahih kei leh sathau hong kinilh hi ci a, Pasian na khem, Pasian nasem hi a kici khempeuh zong bel man kei kha inteh. Ahi zongin ah Pasian in ah makai dingah a koih mi khat pen Paul in bang ci, Pasian thukimpihna om lo in ah kuamah in makai sem thei lo ahih manin ah Pasian i koih makaite pen na zahtak un ci. Tua hi takteh hih munah zong hong hilh nop pen bang ci, hong makaih i siate, Pasian sathau nilhte pen i sukha khel loh ding Pasian in ah hong kham hi. Tua pen Lai Siangtho tungtawn ah kimu thei ci ni maw? Tua hi leh hih Late in ah a beisa mite khialhna pulaksak lo in ah deihna tuampi khat nei lai hi. Hih tangthute tungtawn in ah Pasian in na upna hong kipsak a, nang tungah Pasian hoihna muh bek hi loin na genkhiat ding zong hong hilh nuam hi ci. Hih Late sungah nang Pasian hoihna, Israel mite tungah Pasian a sepsaknate pen gen ding, ahih kei leh pulak khia ding bek hi lo, thei ding bek hi lo. Nang mahmah in ah Topa in nang tungah a hoihnate pen bangci hong hotkhiatnate midangte tungah genkhia ding, hawmsawn ding, Pasian minthangsak ding, tua dinga pen Late in hong hilh nuam ahi ve. Tua ahih leh i phawk ding bang om hiam cih leh, en pen i nuntakna sungah Pasian in ah thupha hong pia a, cidamna khong hong pia, thu ngenngen, ahi hanga i dam a, i senpi tak ciang pen Pasian mangngilh kha zel. Lai Siangtho zong tua khat na om ahi ve. Hezekiah kumpipa a tangthu i theihsa hi. Khangtang Thu nihna a lian 32na sung i et tak ciangin ah, Hezekiah kumpipa pen Pasian in ah a natna pan a damsak, a thu ngen in ah damsak ahi ve. A damsak tak ciangah bang ci? A Lai Siangtho en lehang, Hezekiah in ah ama tungah thupha a kibawl bangzah in ah lungdam ko lo ahih manin ah Pasian in ah Judah le Jerusalem a hehna tungsak hi. Hih munah i et giugiau dingin ah, lungdam i koh ding zah Pasian tungah i lungdam loh manin ah Pasian in ah nang le kei tungah, i gamah, ahih kei leh i innkuan sungah, i pawlpi sungah lungkim lo thei hi. Tua ahih takteh thupha i ngahte, i cidamnate pen Topa tungah, mite tungah lakkhia a lungdam i koh ding pen i lesson in hong hilh nuam hi. Ok, tua leh dotna ci ni. Adventist-te Abraham khanggui tawh kizomte i hihna koici kitheih ding i hi hiam? Hih dotna guai a phi nuam i om dia? Tuna ei Adventist-te hi ve. Ahi zongin ah Abraham suan hing, kei Abraham khanggui hing ci-a i gen theih nading paulap ahih kei leh i gen theih nading kammal a om dia guai? Sia Thang Pu, a om dia? Hehpihna tawh dawlsak aw lawm. Nang pen Adventist tua khangthak na hi ve. Ahi hang kei Abraham suan hi. Farisai mite in Abraham suan hi ci-a kiphatsakpih mahmah uh hi ve. Tua hi leh nang zong na hi ding hiam? Na gen theih nading lampi om diam? Hih Galatia lian 3 a neu 29na sung ahi a. Ina, tua bel Jesu Khrist tawh i kipawl a le mate, Jesu Khrist tawh i kipawl a le Abraham suante hi hang. Ci Jesu tawh, Jesu Khazih tawh i kipawl a le hi lo dia. Hei, kician pai mate guai, Lai Siangtho tawh hong dawng ahih takin hong gen beh lo nawn kei ni na. Khrist tawh a kipawl mite khempeuh Abraham suan hi pah a, Pasian in Abraham tungah khapsa thute zong a ngah pah i hi hi. Hi mawk ahi ve guai. Abraham suan hing cih i kitheih nadingin ah eite pen bang ci? Khrist tawh kipawl ding. Khrist tawh i kipawl takteh eite pen Abraham suan. Farisai mite in ah kiphatsakpih mahmah uh hi ve. Kei Abraham suan hi, ka pu ka pate Abraham hi, ci-a a gengente bang ci? John Baptist in ah, tuiphumpa Johan in ah, ehe, no bang hangin ah Abraham suan ci-a kiphatsakpih a, tua tawh lungkim na uh hiam? Pasian in ah hih suangtum khat zong pen Abraham suan in ah bawl nuam leh bawl thei hi. Hi mawk e, Pasian in ah bawl nuam leh bawl thei hi. Tua ahih takteh a taksa Abraham suan hihna pen kiphatsak ding hi lo in ah, kha lamah Abraham suan, mate, Pasian i hong piak thuciamte, ahih kei leh Abraham tungah a kamciamte i ngah nading pen kha lam Abraham suante i hih ding pen tua Lai Siangtho hong hilh. Tua i suah theih nadingin ah Jesu tawh kipawl ding ci hi ei guai. Tuna tua pen Monday tawh kisai hi in ah, Monday tawh kisai hehpihna tawh a gen nuam khawng i om dia guai? Tuesday ni pai ma in ah. Om nai kei leh Tuesday ni a pai ni in ah, tangthu le kisikna phawk kik. Tangthu le kisikna phawk kik. Na beisa na nuntakna ah, na tangthu sungah na kisik kik khawng om na, tua na ngaihsun lecin, na kisik kik khawng om leh Pasian in ah nang pen na mawhna hong phawksak lai in ah, hong hoihsak nuam ahih manin ah, tua na tangthute panin ah hoih lo na kisakna ding mun pan i kipuahphat ding pen i lesson hong hilh nuam ci ni. Hi in ah, tua Tuesday ni pen Late a lian 106na sung hi in ah, Israel mite in ah Moses phunsan ngeingai uh hi ve. Hih Late sung tua i sin teng pen i et tak ciangin ah, Israel mite i nuntak zia teng pen Late in ah hong at kik hi lel ahi ve. Hih tua i sinna sungte ah maw. Tua i tak ciangah Israel mite in zong pen bang ci? A beisa Pasian i makaihna sungah bang ci? A makaite uh, a siampite uh, ahih kei leh Moses-te, Aaron-te tungah lungkim mahmah lo in ah phunsan den kei mawk ahi ve. A tawpnate bang ci? Den a i gen mah bangin ah, amau i mawhna tung panin ah a gui pen bang ci? A thaman pen sang veve ci mah bangin ah, Dathan le Abiram te in ah amau makai in ah Moses le Aaron pen langpang uh ei ve maw. A pawl teng tawh bangci lei kamkai in ah Pasian in ah lei valhsak. Tua hi tak ciangah pen hih munah dena i gen mah bangin ah Pasian in ah sathau nilhte i langpan ah i hazat a mate, i mawhsaksak, i phunsansan le pen amau a langpang, amau a mawhsaksak hi lo zaw in ah a koihpa Pasian a mawhsaksak a langpang i ciangah dena Israel mite in ah Pasian a sinso nadingin ah phin ngam hi a cih pen nang le kei tungah zong hong tung thei mawk ahi ve. Tua hi ciangin ah i siate, Pasian sathau nilhte, i makaite pen i zahtak siam ding pen thupi mahmah hi. Tua hi ciangah Late a lian 106 at pan bangci, nangma hoihna ka muh nading uh kisik kik uh ei ve maw. Topa, a beisa ka mawhnate uh hong maisak inla, nangma hoihna ka muh kik nading un ah nangma maitang kote tung hong tangsak kik in. A kisik kikna uh pulak kik hi. Hih Late laigelh hun pen lesson in bangci hiam cih leh Babylon a om sung uh maw, ahih kei leh Babylon saltanna panin ah a ciah khit uh maw, tua khat zawzaw hi teitei ding hi cih kigelh in ah, bangbang ahi zongin ah hih tangthu panin ah pilna i ngah theih dingin ah Kha Siangtho in ah hih Late bu pen humop hi. Hi ngiat maw gei guai. Hih Late lian 106 in ah Israel tangthu guallelhna teng gen a, a mawhna uh pulak banah tanglai pupate sang hoih zaw tuan lo cih langsak hi. Himah taleh Pasian in ah hong honkhia veve hi. Ei pen i pu i pate sangin ah hoih zaw tuan lo, hoihna nei zaw tuan lo. Ahi hangin ah Pasian in ah i mawhpi mah in ah eite pen hong it veve, hong honkhia kik veve. Tua pen Pasian itna hong kilangsak ci ni maw. Late lian 106 a neu 13na sungah bangci hiam cih leh Israel mite in ah Pasian nasepnate pen mangngilh pah uh a, ama thugen ding ngak loin gamta pah uh hi. Guai, hih munah a thupi mahmah om ei, Israel mite tungtawnin i sin ding. Israel mite in ah bangci, Pasian i sepsaknate pen mangngilh pahpah. Tua hanga Topa muang lah uh, mawhna lut pahpah. Kamsangnu in ah bangci hiam cih leh, na mailam ding pen lunghimawh kei inla, Pasian i hong sepsaksate na mangngilh khak ding kidawm in. Tua bek a lauhuai hi ci. Na mailam a ding pen bangmah lauhuai lo. Zan ni in ah ka nu tawh kiho ka hi ve. Hong ho in ah, hei Kim, na dam na ci, dam mang ei ci, hei nu gen o ci. Tua leh nang tu na bang sem na hia? Na na sem ta nang ci. Eh nu, kei na sem ding sang kai lo hi veng. Tua leh nang bang ne? An ne. Amah pen ka nek ding tawh na buai mahmah hi. Ka nu kiang bang ci, "Hey, Mom, can I tell something? You forget the past time?" Yeah, something like that. Ka cihnopna, ka nu tawh ka kihona pen ka ngaihsut tak ciangin ah, ka nu in ah a beisa ka sangkahna kum 3 sungah Pasian in ah kei tungah ka innkuan sung vuah Pasian sepsaknate mangngilh in ah, tua zing ciang ka nek ding tawh na buai hi zen ahi ve. Tua pen ka nu i upna hi. Ken bang ci ka hiam cih leh, nu, nang tua ciang Topa nang le nang Topa hoihna mu khin a, tu-in ah nang zong na ci na zel, Topa in hong damsak zel. Nuntakna banga na kisap pen cidamna, ahih kei leh na kisap pen an nek maw, bang hiam? I kisap pen Pasian hi. Tua ahih manin ah na lunghimawh ding pen kei an nek ding tawh lunghimawh kei inla, Pasian i hong sepsak na innkuan sung na thupha ngahte na mangngilh loh nadingin ah tua phawk tawntung maw ci a ka nu kiangah khat le khat kimaingapna tawh kiho ka hi ve ua. Ka cihnopna, i nuntakna zong pen i lunghimawh pen zing ciang bang ne ding ka hiam, bang ci nuntak ding ka hiam cih tawh kibuai den in ah, Pasian in hong sepsak thute pen kimangngilh tawntung. Tua manin ah Pasian kimuang lah. Tua zong pen Israel mite i nuntak zia hi. Pasian in ah Egypt gam pan, Pharaoh i khut sung pan a piang thei lo ding pan a honkhia. Tua khit teh bang ci, San Tuipi kantansak, a banban ahi. Tua khit teh bang ci, manna pia, suangpi pan tui phulsak. Phun teitei, phun teitei. A hang bulpi in ah Pasian i sepsaknate amau ngaihsun lo in ah, tua zing ciangah a nek a dawn ding uh, a piang ding tawh buai kha i tak ciangah pen Pasian muang lah. Tua hi ziau lel ahi ve. Israel mite buaina zong, tua zong ahi ve, ei buaina. Tua hi ciangah pen zing ciangah ding buai kul lo. Ahi na, Pasian in ah hong sepsak khin, a beisa haksatna khempeuh hong zawhpih khin. Tua hong zawhpih pan ah tua na neih lai hunte zong pen hong zawhpih ding cih pen na up ding kisam zia. Tua hong sepsaksate na mangngilh leh Topa na mawhna pen kiam ding. Tua pen Israel mite i tangthu hi. Nang le kei tangthu a zong hong om thei ding hi maw. Tua pen khat thupi ci nei guai. Tua hileh hih Tuesday ni a gen nop om dia guai? Pai zetzet ni. Wednesday le Thursday bekin sam lai maw. Gen nop khawng om dia, kuppih nop khawng? Ok, om nai kei le guai. Hong ngai hithiat nei ta lungdam ing inah. Wednesday ni a pai ni. Topa lenggui thugentehna. Late lian 18 inah Pasian mite thuman gen a, Topa, hih Late lian 18 inah Pasian mite thuman gen a, Topa, ka ngei hong bangsak kik in ci-a Pasian kiang a kiko kikna uh hi. Kote nong hotkhiat theih nading, ahih kei leh nangma min kong phat theih nading un ah Topa aw, kote hong honkhia kik in, na mai kote tungah hong tangsak kik in ci-a Israel mite hih Pasian mite inah Topa tungah a kikona uh hi. Hih lenghuan tawh lim puaksak limlim pen ci le sin inah Pasian inah Israel teel tuam inah don tuam cihna hi ci. Hi inah Pasian inah teel tuam, Israel mite pen teel tuam inah nei hi. Lai Siangtho sungah Piancil a lian 49na sung khawng i et tak ciang inah Jacob i a tate mailam ding thupha piak dan ding pen Pasian inah Jacob tungtawn na gen ahi ve. Na gen diudeu inah Judah bang le a thupha piak pen tampi tak om ci ni maw, thupha hamphat deuh ci ding hiam ah. Amah pen kuaman ama khaktan zo lo ding ci a kipan, humpinelkai bang ding ci a kipan, a lenggahte gah pha ding ci a kipan. Tua bang inah Pasian inah Israel mite pen na teel tuam inah, a teel tuamna a hang pen bang hiam cih tak ciang inah Pasian pen na khempeuh sang a lian pen, Pasian pen a sang pen pa hi cih a kilatsak nading inah a teel tuam hi ci. Tua mah bang inah ei Adventist te zong pen Pasian i hong teel tuamna tawh i kiphatsak a, Adventist i hihna tawh i kiphatsak le pen Pasian i hong teelna pen na khempeuh sang inah Pasian a lianzaw, Pasian pen a sang belpa hi ci-a a kilangsak ding, midangte tungah Pasian liatna a gen dingah nang le kei pen tua message a gen dingah hong kiteel bek hi inah, gupna ngah nading hong kiteel hi lo hi. Nungah Babuai in cih mah bang inah pawlkhat inah tuiphumna pen gupna ngah nading vangam letmat cih dan a ngaihsun om ci-in, tua dan i om khak le zong tua dan pen hi lo zong a ci, a ci veva zong ei sung om in um keng. Ahi zong inah hih tui kiphumnate i kil Adventist i suahna pen vangam ngah nading hi lo zaw inah Pasian it i tak ciang inah i upna i lahna tui kiphum hi a, vangam ngahna zenzen le nang le Pasian kikal hi inah tua na kituiphumnate hong tan thei lo hi. Tua pen na upnate na lahna bek hi. Tua hi ciang inah hih Adventist i hihna tawh hung fiufiau a lungmuan dih dek lo. Topa tawh i kizop det ding pen thupi mahmah ci ni. Topa ading a siangtho mite ci inah Thuhilhkikna a lian 7 a neu 7 inah Topa inah Israelte a teelna pen midangte sang a tam zawk man, a hat zawk man hi lo hi. Adventist te Topa inah lungdamna thu vantungmi thumte tangkona a gen khit hong teelna pen midangte sang i pil zawk man, i tam zawk man hi lo. Tawm mahmah ta se lehang Pasian inah ama i liatna, ama i sanpenna pen midangte tung a gen khit dinga nang le kei hong teel. Tua hi cianga pen eite i kiphatsak nading kei i pil man hong teel hi ci-a i kingaihsut khak hi lo ding pen Lai Siangtho hong hilh ci ni. Hih tengah bang ci hiam cih leh Israel mite a tawm pen ahih zia Lai Siangtho ciaptehna amau sanginah a hat zaw minam nam sagih om ci ve. Tua hi tak ciangah pen Israelte pen amau a kiphatsak mahmah uh hang Pasian i teelna pen telcian taktak lo uh hi. En zong Pasian hong teelna pen i telcian taktak kei leh a min Pasian hong teel cia tua tawh kilungkim fiufeu dinah a hoihzaw nuntakna pen kinei thei lo ding hi. Tua i bat kha lo ding thupi ci nei guai. Hitah Late sungah Pasian in a hehna tawh a thukhenna le a itna tawh a mawhmaisakna hih kikalah kitelkhialhna om thei den hi ci. Tunah Pasian inah thukhen, a thukhen tak ciangah en pen bangci a deuh inah Lai Siangtho sungah Pasian inah mite pen gam khat le gam khat ahih kei leh minam khat le minam khat kidosak inah ama mite zong pen mi thatsak ahi ve maw? Tua pen thukhenna, hehna hanga thukhen ahih kei leh mawhna hanga thukhenna, tua mun pen i tel zawh loh takte bangci, aw Pasian thukhenna pen man kei ei kici thei ve. A khat leuleu a bangci, Pasian inah bangzah tan mawh mah taleh David mah banga a mawhna maisak veve. Ei kidiksak mahmah, kei zahta dika Pasian bangmah la thupha hong pia tuan lo. Ahi taka a mawh mahmah nu, a mawh mahmah pa, Pasian inah a mawhna maisak veve. itna lak veve. Bang hia tua leh Pasian thuman maw? Tua bangin ah ngaihsutna kinei thei hi ci lesson in ah. Tua hi takte hih kikal ah pen i phawk ding pen thupi mahmah. Pasian i thukhenna pen midik ta ding le migilo ta ding a nih a tonkhawm den. I lungsim sungah pen thukhenna i gen takte pen migilo ta ding bek a ngaihsun hi ve maw? Tua hong suak ahi ve. Aina thukhenna kigen a le a la gim thuak nading teng lau den kei ve. Ahi hang thukhenna pen midik le midik lo ta ding a a nih a a kigawmkhawm. Nang Pasian i thumang a ahih kei leh Pasian deih bang nungta na hih leh nang pen Pasian thukhenna pen lau nading mahmah om lo, lawm mahmah ding. Mangmuhna sungah Pasian mi siangtho a kithatsa mite in bang ci, Dark Ages hun sungah kithat mite in ah, Topa, bang ci ding hiam kote hong honkhia in, ci-a Topa i thukhen ding pen ngaklah mahmah. Tua pen bang, amau midik, amau a nuntakna uh pen Pasian a ding piakhia, thukhen ding pen lawp, amau bang ci, amau upna pen vangam tung ding. Tua vangam lawp mahmah ta hi cia bang ci, thukhen ding pen lawp ahi ve. Ahi hang a bang ci, migilote na hih leh a thukhen ding uh lawp lo, lau thawng den. Tua hi cianga thukhenna pen na lau leh nang pen tua thei ni mate, i lau kei leh den a i gen lawp ding. Tua dinmun ah pen ei pen nih a kiom den ci ni. Tua ahih manin ah hih Pasian thukhenna pen migilote tungah dan pia ding bek hi lo in ah, midikte zong pen hehpih ding, a kamciam teng pia ding. Tua ahih manin ah lawphuai mahmah hi, Pasian thukhenna pen lawphuai mahmah hi cih tua thupi ei. Ok, tu-in ah a tawpna in hih oneness ding tawh kisai in ah Hebrew pau in ah ngei bang kik cih pen ciah kikna hi lel hi ci. Israel mite in Topa ka ngei hong bangsak kik un a cih pen bang ci, Topa kiangah mawhnate thum kik a kileh kik ding, a ngei bang kik ding, Topa hong zuan kik ung ei. Hong cia ing, hong cia ing, cia mate. Pasian kiangah i mawhnate thum a Pasian kiangah ciah kikna hi lel hi ci. Tua hi leh koi bangin ah kisik kik na hiam? Israel mite pen kisik takpi uh zong Pasian kiangah a mawhna uh thum ahi ve maw? Tua ahih leh kisik kikna nam nih om ei. Lai Siangtho i hong gen a thupi mahmah kisik kikna. Tua kisik kikna nam nih hong dawnsak dingin ah hehpihna tawh lesson makai hong khiatpa Sia Cin Ngaih Cial ni in ah, bang kisik kikna hiam, koi kisik kikna, tua nih Lai Siangtho i hong gen nop pen hong gen hehpihna tawh Sia. A kitel zaw deuh na dotna khat vei maw? Kisik kikna nam nih om ka cih ciangin ah, hih Israel mite pen kisik kik maw? Ahih kei leh nang pen kisik kikna hi ve. Tua na kisik kikna pen koi kisik, a kisik kik hong gen leng pen a phi hong gen ta ding ka hih ciang hong dawng ziau aw. Kisik kikna nam nih om, tua pen nang i ngaihsutna hong gen ziau aw. Lungsim takpi tawh kisik kikna om ve maw? Tua ciang na dan thuak ding lauh man a kisik kikna sin om lo dia. Ok. Man le nei maw? Lucifer pen bang ci, vantung pana amah i za a tan ding takte kisik kik ahi ve. Lucifer zong kisik kik hi. Nang i kisik kik zong ahi thei lua, Lucifer zong kisik kik. Ahi hang a kisik kikna bang ci, Pasian a langpanna kisik kik hi lo in ah, amah i ngahsa tua vantung mite makai ahihna a minthanna pen tan ding ngah nawn lo ding ciang tua a ngah kik nading a Pasian kiangah kisik kik khem. Ahih kei leh tel dingin ah Judas a thuak ding gimna kik ta ciang tua kisik kikna nambat khat. A nihna David mah bangah a lungsim kitamkham a, a thuak ding khempeuh pen Topa hong thuaksak lel in ci ve David in. A thuak ding kihta lo. Ahi hang a mawhna a mai dinga Topa in ah a maisak ding pen tua kisik kik. Tua pen lungsim takpi tawh kisik kikna le dina siapa i gen mawhna dan thuak ding kihta mana kisik kikna. Hihte gel pen kisikna nam nih om. Tua hi takte tua pen nang koi hi zaw na hiam cih i lesson hong hilh. Tua hi manin ah na kisik kikna munah nang koi mun tawh kisik na hiam, tua pen nang le nang na kisik ding thupi ei. Gen beh nop om dia guai. Thursday ni a pai nuam ta, tawpna lam pai dih ta maw? I hun a cing le na man sawm i cianga pai zetzet ding. Pa si ke gen om nia lawm. Om tua ke lawm ding, ding zezau le. San gen le lo dia. Ding pong ve. Min zong mun om di ve. Oh, tua le khat ken dong ning aw. Bang hanga Pasian in Israel-te teel sese a, a hoih man uh hiam? Ahih kei leh a hoih loh man uh hiam? A bang hanga Israel minamte teel sese hiam cih tua. Dena i gen mah bangin ah Pasian in Israel mite a teelna pen a hoih zawk man uh hi lo, zong a hat zawk man uh hi lo. Pasian pen a sang penpen, Pasian pen a lian pen ci-a midangte tungah a gen sawn, a gen dinga Pasian Israel mite a teel hi ziau. Gentehna tuna a teelna hang nong dotna, pau lian ning inah. Tuna gentehna inah nang boss na hi ve. Na boss laka nang na nasemte en ding inah, kei bang hi ding, ai kei leh Pa Mung tawh hi ding, kote gel pen nong et tak in, oh, Kim Pu bel a mel zong kipia ei, ai kei leh hoih hiuheu pian ei, zong vam ei, muanhuai ei. Ka hihna tawh nang a tungtham tong teel e, ai kei leh nong muanna tong teel na hi ve. Tua pen nang na nasem ding khat na muanna tawh na teel tua ai ve maw? Na telsiam na. Tua na tel leh Pasian in zong pen tua dan a a muan, a man zong mate, ka mi, ka thugen ding pen hihte muang ing ei, cia ama lungsim a tuakte ci mai ni. Ama i teel hi linah, tua bel en bang hang teel, bang hang kong teel hiam ci bel om kei, gupna tawh kisai lo hite maw? Ama i teelna pen i cih dan inah, ama inah hihte inah gen le hoih ding hi cia ama i ong itna ai kei leh ei thu a tuam vilvel hamphatna hong pia hi mai lo ding maw? Tua dan in ci ei kong dawn theihna. Tua tawh kisai dawng nuam i om dia? Hihte pen gupna tawh kisai hi khol lo inah, a man pen ci zom lo inah, no i ngaihsutna om leh gen thei lo ci ei guai. Mai hon sak ve ua Pa Mung ah. Jacob suante hi inah, tua Jacob suan cih pen koi gui pan pai? Isaac gui pan pai. Isaac gui pan pai leh Isaac koi pan pai? Abraham pan. Tua Abraham pan hong pai thupha pen Israel-te na sang hi lo hiam maw taw? Tua hanga Pasian in Israel-te teelna le Pasian thu manpha a kigen, leitungah a kigen khiat theihna dingin Abraham suan, Jesu a sang mite, eite zong Abraham suan hi hang a cih mah bangin ah Abraham pan hong pai Israel-te Pasian a zangkhia hi cih pen kei muhkhiatna hi. Tua hi tak ciang Abraham bang pen Pasian teelkhiat tak ciang i theihsa mah bangin ah, nang i suan khakte, van a aksi zah le leikha zah ka tamsak ding hi a cih mah bang eite zong Abraham suante mah i hi lamtak kiphawk ding kisamsa ing. Bang hang hiam cih leh Abraham pen ama upna ci ni ci lehang a pa Tera pana, a pa Tera pek pana amah naupangno pa tangvalno khat pen bel na citak ahih manin ah Pasian muhna pen hih bang khaici a tuh, leitungah hih bang khaici a tuhkhiat theihna ding Abraham in ah, Pasian i lungtang na tuak ahih manin ah, Pasian teelkhiat a taktak a Israel cih pen Abraham suak ve maw? Israel-te cih pen Abraham hong suak kha ding ahi ve. Tua ciangin ah Israel-te cih tak ciangin ah Abraham suante, Abraham suante cih na i lak thei ding. Kei ngah, bei a, kei san dan khat, kei san theih dan khat. Ok, lungdam ei, Pa Mung in ah kician takin dawng zaw hi maw. Gen nop i mah bangin ah Abraham tawh Pasian a thuciam pen bang ci. Abraham pen, tua khat i gen ma-in ah khan gen beh nuam lai in ah Egypt cih pen Lai Siangtho sungah tam veipi za dih ve maw. Abraham pen a pate, a pu a pate hauh mahmahna ahih kei leh Pasian thu um lote kiang panin ah, a gam panin ah kikaikhia, Pasian in ah mun dang amah guak kaikhia. Tua mah bangin ah i phawk ding, Egypt gam panin ah Israel mite kikaikhia. Egypt cih a deihna pen Pasian a thei lo, Pasian a um lo cihna hi. Tuate kiang panin ah Pasian in nang le kei hong kaikhia. Tua Abraham panin hong kaikhiatna man pen tua dan a thuman a kem ding a pen amah tawh, Abraham tawh thuciam ahi ve maw. Tua thuciamna pen bang ci, khang tul dongah ka thu na man nak uh leh amah in ah a thuciam pelsak in hong ci pan ah, pelsak lo i ciah bang ci, a ci le sa zong pen Israel-te in ah tua lungdamna thu hong gen zuahzuah a, Jesu hong san zenzen lo hang mate, ci le sa pan a pen Pasian in ah a kamciam pen pel lo hi, tungsak veve hi, teel veve hi. Amah uh i hoih man hi lo zaw in ah a kamciam pen thuman hing ci a, tua a kamciam a kipsak nading in ah Israel mite na teelsuk veve hi cih tua tom in ah ken hong gen beh lai ni. A gen beh nuam i om dia siate in ah a kician zaw khawng in ah. Ok, lungdam ei le guai. Tuna tawpna panin ah Thursday ni ah tangthu sungah Topa lian pen. Nang i tangthu sungah ahi zongin ah, Israel mite tangthu ahi zongin ah, koikoi tangthu sungah i et tak ciangin ah Jesu ahih kei leh Pasian mah a lian pen hi ngitnget hi cih pen hih Thursday ni in ah hong hilh nuam ci ni in ah. Late lian 135 in ah Pasian liatna gen, Pasian le bawltawm milim pasiante kibat loh zia, minamte in bangmah a theih loh zia, tua milimte in bangmah a hih theih loh zia, Pasian in na khempeuh tungah ukna a neihna pulak hi. Hih Late lian 135 in ah i pulak pen bang hiam cih leh, amah Pasian le Israel mite i bawldet kei a milimte uh pen a kilamdan zia, milimte in ah bangmah a hih theih loh zia, tua milimte tungah bangci Pasian in ah ukna a neih zia pen hih late in ah hong genkhia hi. Pasian hotkhiatna le kamciam sungah a gualzawhpihna teng hangin ah Pasian phatna gen hi. Israel mite in ah Pasian ompihna teng mate, a santuipi a kanpihna teng zongin ah Kanaan gam sungah a mi galte khempeuh a zawhna, Kanaan gam a lut khit uh takte zong pen a lak nai lo gam tampi tak om ahi ve. Tua pen bangci Pasian in ah zawhpih ngiatngiat. Tua teng pen lungdam kohna, Topa tungah lungdam kohna a genna maw. Topa in ah taksa Israel ama neihtuam ding teel in ah itna laka, tu-in zong nang le kei zong Pasian in ah ama neihtuam a siangtho a siampi pawl dingin ah hong teel hi. Tu-in ah dena i gen, Pasian in ah Israel mite teel a siangtho ding siampi pawl a ding a teel ahi ve. Peter masa a lian 2 a neu 9na sungah bangci Pasian in ah note zong a siangtho minam siampi pawl Pasian in ah khuamial sung pan ah khuavak a tangkhiasak dingin ah hong samkhia hi. Tua pen nang le kei Gentile mite in zong ngah thei, Israel hih kul, taksa Israel hih tantan kul se lo. Tua hi ciah pen nang Pasian in hong sap hi in ah a siangtho siampi za ding, mite a ding a a thumsak ding, mite mawhna Topa kiangah thumsak a mate, mite in Topa a zuat theih ding a pen Pasian in ah nang le kei tungah tua siampi za a siangtho minam a nang le kei pen hong bawl khin ahi ve. Tua hi tak ciangah pen ei i gengen taksa Israel hi lo in ah khalam Israel, Pasian i teeltuamte hi hang i kicihna pen tua hi guai. Israel a kiteelna pen Topa mah lian pen, dena i cih mah bangin ah sang pen hi cih deihna ahih manin a kiliatsak nang uh om tuan lo hi. Tua beh lesson hong hilh hi. Israel mite a kiteelna pen Pasian pen a sang pen a lian pen hi cih Pasian in ah midangte tungah a kiliatsak ding, a kilatsak ding deih ahih manin ah amau a teel hi lel hi. Tua hi takteh Israel te in ah ko Pasian hong teeltuam hi ci-a a kiphatsak lallan nading uh, midangte sangin ah ko lianzaw ung ci-a minam lungsim mate kiliatsakna a neih loh ding uh thupi mahmah hi guai. Adventist te sungah zong ei no tuna pen ci ni in ah Zomite sungah om na hi ve vua. Ci se ni in ah kei bang a tak ang gen ni in ah ka sangkahna sungah sawlh ka kahna bang hi leh minam tuamtuam kigawm ahi ve. Minam tuamtuam kigawm in ah tua lakah Myanmar ci-a na kigen leh pen a lungsim sungah nang pen hong niam koih limlim uh. Tua pen minamte tung pan ka muhkhiat ahi ve. Sen, a diakin a Sente ci mah ni gensiatna hi kei in ah. Sente in ah Myanmar ci-a na kigenkhiat leh pen Adventist na hih veve hang nang pen hong muang mel lo maw, ahih kei leh mi zah a hong mu lo. Ahi hanga Mangkangte khawng ahih pian uh leh pi muh zaw veve. Cihnopna, pawlkhat in ah amau pen a minam hihna uh pen thupisak in ah midang, amau sangin ah midangte pen a neu zaw le a sang zaw pen mu se. Tua pen Pasian in ah hong deih lo. Aman kuamah deidan lo. Amah tawh i kipawl nak le ei pen Abraham suan a aman ah hong ngaihsun khin. Abraham tungah kamciamte pen nang le ken zong a ngah dingah pen aman hong kamciam, Galati a lian 2 a neu 29na tua sung hong kamciam khin ahi ve. Tua hi tak ciangah pen mi i neu muh nading le i pi muh tuan ding om lo in ah Pasian in nang le kei a kibang in ah hong bawl hong teelte hi cih tua thupi in ah ei lam panin ah tua a siangtho minam kumpi pawl hih nadingin ah ama teelna i pai ding pen tua thupi maw. Hong teelteel napi in ah ei i pai tuan kei a, i ut tuan kei le zong pen aman ah hong zang thei lo e. Ahi na, tua hi ciangin ah hong teel ahih manin en zong tua hong teel pa lamah i pai ding pen thupi mahmah hi. Late lian 135 neu 14na in ah, again, Pasian thukhenna pen ama mi a kinengniamte hehpihna cihna hi. Late lian 135 i ngimna pen in ahih leh Pasian mite in Topa muangin ama sepnate pahtawi-in ama thuciamna sungah cihtak ding cihna ahi hi. Lai Siangtho i hilh nop mate, Topa muang ding, ama tungah citak ding, ama thuciamna sungah citak taka dingkip ding, tua pen hong hilh hi. Pasian bek mah biak ding, a dang mi khatpeuh biakna pen milim biakna hi ci ei guai. Pasian bek mah biak ding hi, ahi zongin ah a dang mi khatpeuh zahtak maw, ahih kei leh tuate thu mang maw, Pasian sangin ah na thupit khat zawk limlim pen na Pasian milim hi pahpah mawk ahi ve. Tua pen bangci, Roma a lian 6 a neu 16na sungah a thu i man peuhpeuh i sila i hi hi. Tua hi takteh Pasian thu mang lo a midang khatpeuh ahih kei leh Pasian deihna tawh kituak lo khatpeuh na gamtat a, midang thu khatpeuh, a dang thupi na sak zawk khatpeuh a om takteh bangci, Pasian sangin ah nang tuate thupi a sa zaw. Na Pasian pen tuate hi pahpah. A thu na man pa i sila nang hi pahpah. Tua ahih manin ah en kua thu mang zaw ding hiam? Pasian thu mang ding maw? A dangte thu mang ding. Tua pen i ngaihsut ding pen thupi mahmah. Tuna tawpna, i sepna khempeuh a sia a pha kiciamteh hi, ci ei guai. Dena i gen mah bangin ah tangthu a kihih nak le pen Lai Siangtho sung hi ta leh, nang i tangthu hi ta leh, mihing in zong ciamteh, Pasian in zong ciamteh. Kamsang un bang ci hiam cih leh, thupi mahmah gen ning ei. Pasian nasep nadinga hun hoih na ngah khempeuh. Gentehna in ah, nang tu nai tangah Pasian thugen khuan nading nei, ahih kei leh midangte huh theih nading nei. Tua thei gige, na huh nop kei leh tua zong pen kamsang nu in ah, vantungah, vantung mite in ah tua na sep nop lohna teng khempeuh zong pen kiciamteh hi ci. Na sepna khempeuh a neu a lian a kiciamteh mah bangin ah a sia a pha zong kiciamteh. Tua hi ciangah Pasian mai-ah kisel thei bangmah om lo. I tangthu pen vantung i tun takteh, Mangmuhna sungah mate a cih mah bangin ah Pasian in ah phawkkikna laibu nei gige ve. Lai Siangtho sung a et pak ding kua om hiam cih leh Esther tangthu sung en lehang, Mordekai. Mordekai pen kumpi huang sungah, kumpi nasem ci ni maw? Huang sungah nasem khinkhen khat hi. A kongcingpa, Bigthana le Teres ci ni. Tua tegel in ah kumpipa Ahasuerus pen that sim nuam. Tua thu a theih tak ciang bang ci, Mordekai in ah kumpipa kiang paisak in ah, Esther gensak in ah, ei, hih tegel in ah kongcingte in ah nang hong that nuam hi ci in ah a gensak takteh bang ci, kumpipa in pen suakta in ah a thu kankan, thu kankan in ah Esther lian 6na sung i et tak ciang bang ci, tua amah i nasep hoihna hanga pen amah singlamteh tungah pi 79na sungah tungah a kikhai ding kim lai. Ama kikhai nading munah kua kikhai a leh Haman kikhai hi. Tua pen i et tak ciangin ah kumpipa in ah tua thu a theih tak ciangah pen Mordekai pen singah kikhai ding ci tel ciangah pen ihmu thei lo in ah a lungnuam lo i tak ciangah bang ci, a nasemte sam in ah nidanga khangtang thu ciaptehnate pen a simsaksak leh Mordekai i nasep hoih dena i gen a lian 4na sungah Mordekai in ah tua kumpipa kithah ding laitaka a thu pen a gen hanga pen amah a suakta i tak ciangah pen, aw, hih pa a pahtawina a kipia hiam, a kipia nai hiam ci in ah kan in ah kipia nai kei a cih tak ciang bang ci, tua ahih leh hih amah a kikhai nading munah tua ahi a vaihawmpa Naaman kikhai ding ci in ah, Naaman pen Mordekai kikhai nading munah kikhai hi. Ka gen nop in ah na tangthu pen tu laitakin ah na hoih na sep khat pen Pasian in ah zong hong thuk pah lo mai thei. Na lamet bai zong hong pai lo mai thei. Ahi zongin ah tua tangthute hong kihon kik ni takteh nang i sepna thaman pen nang at kik veve ding. Tua mah bangin ah a sia a pha pen na sep bangbang pen Pasian in ah vantungah na ciamteh in ah phawkkikna laibu ah na ciamteh in ah ni tawm ni takteh, aw, Kimpui tengah thu gengen ahi zongin ah amah pen a simah na gamtata mawhna bawlbuai takteh ci ding in ah ka thuak ding pen kei pen tua na kiciamteh ding ka nuntakna. Tua ahi zongin ah hih tengah a dangte a thu zong gen thei se lo, Pa Mung na tu hithiat bangmah zong hih thei kei na cih khat uh zong pen bang ci, aw, hih pan kuama thei lo in ah mite hu ei, mite tung itna la kei ci a na sepna kuama hong thei lo khempeuh pen Pasian in ah The Book of Remembrance, phawkkikna laibu ah na ciamteh kik. Tua hi ciangah pen tangthu pen ki-at hi, thupi hi, kiciamteh hi. Tua hi takteh tua na tangthu pen nang koi bangin at nuam na hiam ci hi mawk ei guai, tua i lesson hong hilh nop bulpi pen. Kei lam pan tua zah cin nai zong cing ta in ah a gen beh nop kam khat kam nih hong ni, tua khit tak ciang i hunte mansak ni maw. Lungdam peuhmah ei. Siapa in a gen nop bang leng. Ken ta bang gen ning aw. Tha ngah peuhmah ing ei, Kimpui makaihna maw. Lungdam in ah. Guai, lesson from the past ci in ah. Bang hiam cih leh, hun beisa i tuah thu panin ah sinna maw. In ah past i cih pen bang hiam cih leh, hun beisa i cih pen history, tangthu zong suak zel. Zana thupiang teng zong tangthu mah maw te. Tangthu hi in ah. Ahi hang a tua in ah thu nei mahmah e. Gentehna in ah, Dutiya Kabasit mate, galpi nihna a pian ma 1930 lai in ah bang ci hiam cih leh Churchill, Churchill a kici pa in ah maw, amah gal zong siam mahmah in ah, England te aw, tho un, na galte uh kithawithawi ta hi ci-a deihtaka ahih laitakin ah, wanji choh tua laitaka pen Chamberlain ahi ve. Chamberlain in ah, a tua pen aman litliu shuh e maw, thupi sa lo in ah, tua hun hong pai toto in ah German te in ah sit hong ci ngiate a phawk pan. Tuate mipite in ah, ei, hih pa in ah thei ei ci-in ah Churchill pen ama wanji choh a hi in ah tua tak pan a galzawhna hong piang. Ka gennopna, mailam hun ding i cih pen hih hun beisa a sinna tungtawn a, mate, mailam hun ding pen kikhan man thei e maw, kikhan man thei. Makai picing, pawlpi ahi zong, gam ahi zong ah makai khempeuhte pen hun beisa a thei teng, hun beisa a sinsin teng ahi ve maw. Tua hun laitaka galkap general te zong pen bang ci hiam cih leh, ka simna, Greek te taihpuai, Babylon hun a taihpuai, a tuamtuam a thei mang teng pen galkap general sem uh hi ci maw. Tua mah bangin ah tuni-in ah i theih ding pen bang hiam cih leh hun beisa pen thupi mahmah hi maw. I hun, hih takah Ellen G. White i gen mate ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh eite in ah mailam hun pen kihtak ding bangmah om lo hi. A zenzen in ah hun beisa Topa i hong makaihnate i theih a leh mate, tua ahih manin ah hun beisa pen a thakin ah eite in ah sim in ah tuate tungtawn in ah mailam hun i muang ding a, tu laitakah a thupi penpen in ah na hun beisa mi in hong kawk a leh zong pen tu laitakin ah bang na hiam, tu laitakin ah Pasian mitmuhna bang na hiam, tua pen a thupi penpen hi maw. Lungdam ei leh. Ok, gen pen om na le guai khat hong lai nei, om nawn kei leh thungen ding khawl ding maw. Om nawn lo maw, lungdam hang ei leh. I theihsa mah bangin a tangthu i cih pen Lai Siangtho sunga ki-at khempeuh pen nang le kei tungah hamphatna i ngah nading, lametna i neih nading, thuakzawhna i neih nading, a thuakzote tangthute en ding mate, lametna i neih lote lametna a nei mite i lametnate en ding. I tha theih nadingin ah Lai Siangtho ki-at ahih manin ah Lai Siangtho pen sim in ah tangthute pen thupisak in ah kan in ah nuntakpih sawm ding hi hang cih tua lesson tungtawn in ah tuni in ah tua zah gen in ah a za a ngai mimal kim Topa in ah kilamthakna i zong mate hamphatna khat teitei hong ngahsak ngiat ta hen. Thungen nei leh. Lungdam ung ei Topa, tuni in ah lesson hunte nong gualzawhpih man nangma min kong phat hi. Pa aw, kicinna om het lo ding ahi zongin Topa nangman tuni in ah a za a ngaite tungah na na sepnopna le Topa nangman tuni kammal khatte zong sem theih na hih manin ah tuni in a zak thute a mang loin Topa tuni in a nuntakpih zo dingin ah kei a kipan Topa hih takah hong pai na tate khat ciat nangman a khalam gilvahsan nong ciahsak ding utin lungdam ko kawmin ka Topa Jesu min suangin ka neih loh hunte khempeuh kong kiap uh hi, van a mang kong biak Pa Pasian aw. Amen. Hun khempeuh chairman-te tung ap kik ni. Lesson a kician taka makaihsak Tangkingpu tungah zong lungdam mahmah hang. Tu-in ah naupangte tung pan, Sabbath School naupangte tung pan la le kam ngah a ngai hi ni. chapter 100, verse 2. Worship the Lord. Worship the Lord with gladness. Psalm chapter 100, verse 2. Come, follow me, and I will send you to different kind. I will send you out to fish for people. Matthew chapter 4, verse 19. Come, follow me, and I will send you out to fish for people. Matthew chapter 9, verse 19. Sabbath School naupangte in amau i hih theihna zah tawh, la tawh hi ta leh, action tawh hi ta leh, Pasian min phatna hong neihsak ahih manin ah amaute tungah lungdam hang. Bek tham lo in ah hong pattahsak sia siamahte tungah zong nakpi takin lungdam hang. Tu-in ah mai hun sehna hong nei ning. Maikal ciangin ah chairman hong sepsak dingin ah Tang HLC nga hi dingin ah, gamdang tangthu genna hong neihsak dingin ah Tang Thang Pu hi ding hi. Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Pa MM Tuangte innkuan hi dingin ah, lesson hong makaihsak dingin ah Elder Thual Lian Thang hi ding hi. Tu-in ah i neih lai hunte a banin a zom hi ni. Happy Sabbath. Hun nuam, hun pha, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni-in ah hih banga hun nuam pen en a ngeina i sak a leh maw, dam lo mi tampi tak om ding a, a kikhawm nuam tampi tak om lakah eiteng a hampha hi hang maw. Mi sangin ah zong kicidam zaw tuan lo ding, ahi hangin ah mi sangin ah kihau zaw tuan lo ding, ahi hangin ah mi sangah i hamphat zawk pen bang hiam cih leh biakinn i tunna pen hi cih maw, a thakin a phawk ni. Kei leh tuni-in ah a lungdam huai mahmah ahi, nau-apna nei ni-in ah, tuni-a nau-ap pen nidang dan a naungek apna hi lo-in ah maw, i naute hong picing pian-in ah, Nu Man Sente nuta thum maw, hehpihna tawh a mai-ah hong pai leuteh, nau-apna mate thungetsakna nei ding hi hang. Ka gen nop penpen in ah bang hiam cih leh, amah in ah, ama i lunggulhna le pawlpi tawh kizopna thakte i neih khit ciangin ah a tanote hong ap nuam ahih manin ah tuni-in ah apna nei ding hi hang. Amah pen Adventist hi-in ah, a tate zong Adventist huang sungah maw, hong khangkhiasak nuam ahih manin ah lungdam hang. Guai, a mai-ah hih tengah hong ding, hih tengah hong ding vo maw. Pai vo leh. Thomas Mung Sian Siam, a golzaw, a min neu bang. Siampi maw, Siampi maw, Siampi le tua khit ciangin ah Lian No Sian Lian. Kei leh, Thomas Mung Sian Siam maw, Siampi le Lian No Sian Lian, San Lian te maw, tuate Topa mai-ah ap ding hi hang. Tuni-in ah Sawltak a lian 16 a neu 31 ah bang ci hiam cih leh, Topa Jesu um in, tua hi leh nang le na innkuanpihte in ah gupkhiatna ngah ding hi. Ute naute, a taktak a ci leng, amau kudei-a khensatna a nei thei nai lo maw, hih i naupangte i nuntakna mailam pen nu pate i lunggulhna le i upna tungah maw, kinga mahmah hi cih pen hih Lai Siangtho ah kimu hi. Tuni-in ah ute naute, tuni-in ah Siampi le San Liante, Nu Man Sen, a pa, Pa Mang Kop Lal le Nu Cing Khan Mante tung pan maw, hih tanote hi a, tuni-in ah Topa mai-ah ap ding hi hang. I ap ciangin ah hih tanote pen biakinn sungah ahi zongin ah i muhna peuhpeuh ah ei maw, pawlpi mite in a kisamna thu hilh ding hang a, a kisamna huh in ah a nu le a pa in ah a pattahna, a kisapnate eite in ah kihuh diamdiam ding hi hang. Bang hang hiam cih leh ni tawp ni a dingin ah nang le kei a teci manin ah ei tungah zong mawhna om hi cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Lai Siangtho a tawpna mun khat hong sim ning in ah, Isaiah 54 a neu 13 ah, Topa in na tate thu hong hilhsak ding a, amaute nuntakna ah daihna lianpi tung ding hi ci. Nu le pa in thu hilh mah ni, ahi hang Topa i thuhilhna pen tuni-in ah amau i nuntakna ah daihna lianpi tung hi ci a thakin a phawk ni. Kei leh Topa mai-ah thungetna nei khawm ni leh. A siangtho vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Tuni hun hoih in ah Topa Pasian na tanote nangman hong kaikhawm in ah, o Topa Pasian, tuni in ah a diakdiak in ah Nu Man Sen le Pa Mang Kop Lalte tung panin ah Topa Pasian nong piak thupha, Tang Siampi le Topa Pasian Lia te, o Topa Pasian aw, tuni in ah na mite mai le nangma mai-ah kong paipih uh hi. O ka Pasian, tuni in ah hih tanote nangman cidamna pia in ah, o Topa Pasian aw, melhoih in ah ithuai in ah om a, Topa Pasian, a nu i lunggulh mah bangin ah Topa nangmah huang sungah a po a palh dingin ah tuni in ah a thakin ah kong ap uh hi. Topa nangmah tawh pangkhawm in ah hih tanote ka pantah uh ciangin ah Topa, leitung mawhna le Topa leitung nopsaknate ah lampial lo in ah Topa nangma huang sungah a po a palh na tanote Topa nangman hong suaksak in. Siampi ahi zongin ah Topa, Sianlian ahi zongin ah Topa nangman thupha hong piaksak in ah amaute unau in ah Topa Pasian aw, a nu le a pa, Pa Mangkop Lal le Nu Cing Khan Mante a lungdamsak le Topa nangma tungah a lungdam kohna bulpi uh a suak nangin ah hih tanote nangman thupha hong piaksak ta in. Mailam hun a innkuan vai khempeuh uah Topa Pasian a lamnetna uh a hingsak tanote hi a, nu le pate i lungsim damsak in ah Topa Pasian nangmah i na mel le nangmah i makaihnate hih tanote tung mahmah panin ah nangman hong musak ta in. Lungdam ung ei Topa, nangma khut sungah kong ap uh a, a kisapnate nangman thuhilh in ah na pantah a na huang sungah a po a palh na tanote hih theih nangin ah thupha nong piak nang ka Topa Jesu Khrist min suangin nangma khutkuak muanhuai sungah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam ei le. Koi le hiah nau. Le Topa thupha piaksak ta hen.